Hey guys, Dallamullóg an seo. Imríonn ar an bhfear na mána agus tá mé chun gá scialna dhéanamh libh inniu. An cé ceann ná an dummy chun spás a cruthú did féin. So le haid an scéal seo, tá tú chun tosú ag seasamh dear mar seo. Tá tú chun tóg céim ar an taobh. Tá tú cabh an líróid sús. Tóg é a raisiir do cháin, seach de lámh agus dul sa tróg eile. So cosúla seo, cáin tú an líróid sús, tóg tú a raisiir do cháin é, agus sin tá tú ná dul an tróg eile. So leis an bís a scéal seo, tá tú chun spás a cruthú did féin. So níos tapúla. Inis so ar an taobh eile, seasamh siar, feith tro, cosús an líróid, tóg a raisiir do lámh é, sin seo. An darna piece of scale tá mé go dhéanamh inniu ná an dummy pás lá. So haid ceann seo, haid tú ag solo an líróid, tá tú chun ligandart pás lá á bhort sa taobh an tro sin, agus tá tú chun do curb a bhogad sa tro sin comá. So dear cosúla seo. So tá mis ag feich an do tro seo, tá mo curb ag feich an tro seo, so ba an duine ar an bhfear eile ag smíanamh go mis ag dul an tro seo. So great. Agus an níos an spás agam.